Ҫывӑх вӑхӑтра хулари ҫурт таврашӗнче ҫӳп-ҫапран тухакан шӑршӑ ҫухалма пултарӗ. Шупашкар ҫӗнӗ йышши контейнерсем вырнаҫтарать. Ӗлӗкхи тимӗр ещӗксем пачах та ҫухалмалла пирӗн картишсенчен. Ҫапла тума ҫапланпа хуласен еплерех улшӑнӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухса курчӗ. Ҫак симӗс контейнерсем вӗр-ҫӗнӗ пекех курӑнаҫҫӗ, анчах 10 ҫула яхӑн усӑ курнӑскерсемех иккен вӗсем, Германирен кӳрсе килнӗ. Урӑх урамсенче вырнаҫтарнисем вара вӗр-ҫӗнӗ. Паянхи куна Шупашкарта ҫавӑн йышши 1160 пухмач лартнӑ. Пӗри 14 пин тенкӗ тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра тата 224 контейнер килмелле. Унӑн усӑлӑхӗ чылай палӑртаҫҫӗ пуҫлӑхсем. Пӗрре вӑл каяшсене пӗтӗмпех хуплать, ҫӳрекен шӑрша сармасть, тепре ӗлӗкхипе танлаштарсан тирпейлӗ курӑнать. Анчах ҫитменлӗхӗсем те ҫук мар. Сӑмахран, тивертсе ярсан самантрах ҫунса каять. Кун пек тӗслӗх те пулнӑ. Пӗр чирлӗрех ҫын Ленин проспектӗнчи тата юнашарти ҫуртсем ҫумӗнчи ултӑ контейнера юри чӗртсе ҫӳренӗ. Ҫынна сӑнав камерисем пулӑшнипе хӑвӑртах тупнӑ. Пӗтӗмӗшле вара Шупашкар сӑн-сӑпачӗ тепӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫултанах улшӑнӗ. Ӑна валли тата 3000 контейнер туянӗҫ. Европӑра, сӑмахран, пирӗн пек Шупашкар пысӑкӑш хуласенче 100 000 контейнертан сахал мар ларать. Пурнӑҫ улшӑннӑҫемӗн ҫӳп-ҫап тӗсӗ те, ӑна пуҫтармалли мелсем те ҫӗнелмелле. Ҫакӑн пек техника Шупашкарта пӗрре ҫеҫ. Вӑл 8 миллион ҫурӑ тӑрать пулин те хӑйӗн ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлать. Ӗҫ пуҫлатпӑр пилӗксенче. В основном вот частный сектор ҫак бункерсене пуҫтаратпӑр, контейнерсем, ну евроконтейнерсем пуҫтаратпӑр. В основном ҫак бункерсене пӑрахаҫ ӗнтӗ диван, мӗнсем унта, стройматериал вотсене. Ну, ку машина как мӗнле кӑмӑл ӗнтӗ, веҫ мӗн тӑвать, ну, веҫтет. Пӑрахма юраман грузсем. Ну, пӑрахма юраман грузсем те, да, в основном, вот ҫавсене пӑрахаҫ. Да, ну, диван, шифер, Унта тумбочкӑсам даже унта вот сӗтел, например, ӗнер пуҫтарса карӑм. Ну, ҫавӑн пек япаласем в основном береҫҫӗ унта. Ҫӳп-ҫап нумайланнипе те кӗрешмелле. Вӑл ниҫта та ҫухалмасть-ҫке. Пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна ҫеҫ куҫать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Шупашкар валли ятарлӑ техника туянма пултарӗҫ. Пӗри ӑптӑр-каптӑра ватаканӗ, тепри таптаканӗ. Ҫапла майпа ҫӳп-ҫап ӳснине ҫулталӑкра 3 метр таран чакарма май пур. Паянхи куна унӑн ҫӳллӗшӗ 27 метр. Уйрӑмлӑхӗ самай палӑрать. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.